Umaya Samoa I whiau mga luenga o ni Yesu. Ai umaya se o tātou tāpua iantu I le atua. O le nei, o I tātou foi o loo ua vangavangai e le whaalaputonga o e mata mai e whaapea na tō tele. I nā tātou tu e se ia o mea mawhauma, a toa me le anga sala e whaalave ngofia ai tātou. Ia tātou tau whetuli ma le ono sai le ana tanu o i o tātou ruma. Se i o tātou te talo mo le anganga pa ia. Le atua silisili e se lo mātou tamā e whavavau. O le atua lava lau fio le amatanga ma le ngātaanga. Wo whanga poto lau whanau le nei tu la le Afiafi. Se i o mātou whaasifo antu e ala I le vi inga o le whaamanu ma le whaaftai lau fio. Ai pangalawa lea lo mātou wali ie. E ngau I lo mātou wola whaalenganga. Lala leo lo mātou mua iafe antu I lau fio ma o mātou whaatangisia lo nganga pa ia. Se I e a fio mai. A fio mai e te ai a ina la mātou tāpua inga a whaia nei. Ina iau mātou whaia ai mea umai le whaasirisilina o lo lava vi inga. O no Yesu wa alantu ai la mātou tālo. Amen. Ole, whaitawina o awhionga pa ia no tātou atua. Tusi filfilia mo I tātou I le nei Afiafi. Tusi ale au e peru I lona mta au po e sfuruma le lua. Au te fia whaitawina le fwai upu mua. Se ia whaangata mai le fwai upu e tolu. Tusi ale au e peru I lona mta au po e sfuruma le lua. Au te fia whaitawina le fwai upu mua. Se ia whaapau mai le fwai upu e tolu. Whaafonga maia I le whetalai mai alo tātou wali. O le nei, o I tātou foi o loua vangavangai e le whaapotoputonga o e mata mai e whaapeo na tō tele. I nā tātou tu e se ia o mea mawhauma, a toa maleanga sala e whaalave ngofia ai tātou. Ia tātou tau whetuli male ono sai le ala tanu o I o tātou ruma. Ma ia vava iantu ia Yesu, o le na te taitaina, ma le na te whaatotoa ina le whaatotua, o le na ono sai le sātauro, na whaatau waa iante ia le maa, ona o le oli sātuu I o na luma. Ua nofo fo I o ia I le tūtang matau o le nofo ali I o le tua. Wa ia o tau mawhau I le na ono sai le whaatu I ese, whape nā iante ia o e anga sala, nei whaavai o tau loto, ma o tau le lavatia. Ia whamanuia tele mai le tua e ala I le tātou whaitau, ma whaalongolongo ia na whiongo pa ia. Ma ia whesoasoa ni pēa lo nā nganga e whaamalama atiri pēa ia I tātou. Le tāua o lo na lava finangalo. O le launga I le soafa malu o le tua le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Ua maua le matua o le launga me le tusi sao tātou whaitawina. E peru I lona mta upu e sifuru ma le lua. Au a fili ina le whai upu e lua. E whai ma matua o le nei Afiafi. E whapea lona to e whaitawina. Ma ia vava iantu ia Yesu. O lena te taitaina. Ma lena te whaatotoa ina le whaatotua. O lena ono sai le sātauro. Na whātau waa iante ia le maa. Ona ole oli sātuu I ona luma. Ua nofo fo I o ia I le tūtau matau. O le nofo ali I o le tua. O le manatu au tū. Tau lai pēa le sila ia Yesu. Tau lai pēa le sila ia Yesu. O upo e māsani ai le atunu. E momoe mamanu ai sau mala e atia. O lona winga e ai taimi e o so whai ai I tātou I mea e tutupu o le ola nei. A o le fisili. E mafu ai se ao na tutupu mea whapena. A tonu e whapea mai nisi o le ti apolo. O le fili wa le malo lo
ma le moi. Ua whaadwai e sa ili so na awala e le peti ai oe maau le tangata whaatuatua. O le langona e whaataua fo i lea manatu e peo na folasia ma whaailoa e nisi o le auso. Peitai o le whaamamafa lava ia o le manu lauti o le nei Afiafi. Ina ia te te ai mai lei le fili o le taulai pea o le sila sila ia Yesu. Aua nei la loa Lauvao Samoa. Fesili le atua ma whaamua mua lo tātou wali o Yesu Keriso. O ia o le whaasino ala i lo tātou wola. O le tangata whaatuatua ma le onsai. E toa le lei le tō whaa ma le utanga. E manino foi le vaai ma file mu me uma. E sa afi le fia. Ma sapi le oli. O winga ia o le tangata ami o tua. Ma ua whaavai ai Yesu Keriso i lona ola. E le tau mate manuia o lo whaatali mai mo oe. Mahau, ai maisio sio tātou ua tunu. Pe a whai o la e ia mo i tātou. O le tusi sa whai tawina. O lo whamanatu mai ai e le au e peru. Le sili ese o Yesu Keriso, ma le ngā ruenga sa ia tauti ngā ai. A o se whaamamafa foi le ola whaatuatua. Ma le ono sai ma le ami o tua. Ia tupu pea, ma ola pea. O le langona ma walunga lava o le tusi le neia le au e peru. Aua nei ti neia, ma mate le ola whaatuatua o le tangata. Ia maua, ma mausali ma ia tu mauai. O lona winga, a whai tātou te talia mausitai le tua lalo o whailoa mai. Ai se a tātou te popole ai Samoa. Ai se a tātou te popole ai le whaalave mai o le fili mana au. Ia langona le fia. Ia langona le oli. Wa ua whai tātou matangata e manu malo ina lo tātou wali o Yesu Keriso. Ai maile au e peru. Ave ese ia ni mea o mamafa i lo tātou wola. Ma ia fuli tua i le anga sala. Ma la fuai ni o tātou leanga. A ia tau fetuli ma le ono sai i le ala tanu o i o tātou luma. Tau sini o i le manuia o lo whaatali mai mo i tātou. O le ola lea e whaavavau. Awa ne ngalo. O Yesu Keriso o lo whaataitai. O lo taitai malanga i le tātou fo launga i le nei tau sanga. Ia tātou malanga ma le whaatuatua. A o ia na te whaatoa ina i tātou. Ua toi whaatepa lava i le au e peru i tātou. I ti ngā na o i lo tātou wali. E le ia whaina ia te ia le mā. Ai na ono sai le whaatoatua. Ma tau nuu ai le oli. Lana ngā ruenga. Ua nofo fo i o ia i le tū tau matau. O le nofo ali ma malu o le tua. Ua whai fo i o ia ma whautua mō tātou tangata. O le whailonga o se antua alofa. O le atua na te āpele ina ma puti lo tātou ola. Na te ofo futai i tātou i le paolo o na au. O le winga lea o lo tātou va ai pea ia Yesu. Ma ia taula iai o tātou wha moe ngauma. E le ngata fo i lea. O Yesu o le malu a papa o lo tātou ola. O le tautai ma tapala e tu i matangi olo. I aso so wā ma aso e luta ai le fo launga. Ai pau lava lea o le fina ngalo o le tua mo i tātou. E pei ona wha mafa mai i le tusi sa whaitawina.
ia ono sai. Ia ono sai matu mau i le whaantua. Samoa ai. O le whaantua o le whaalango lea i mea ua whaamoe iai. O le mauti noa lea o mea e leo vaia. A lea ua whaamanatu mai le tala le leia le atua mo oe mau le kerisiano ma le tangata o whaatuatua. O le tāpa sae tau lai iai le baai. O le whaamoe Samoa ia taula o tātou loto ia Yesu Keriso le alo le atua. O na manuia lea o mea tātou te whaia. Te talo ma mātala. Whaatuatua. Fesili le ali mea tātou te vaivai ai. Samoa o tele suinga o iai le nei vaitau. O suinga ia o mafua ai o na le mautonu, mafememea iai le tangata. Ma ua o ai na te le vave, whaalave o tutupu i le ola nei. Aua tātou te whaatu ai, ua o mai whao sosong. Ia mata ala matu maupea i le whaatuatua. O le olanga o tumu i puapua ngā, ona o whainga le fili maana whaatosina. A o le upumoni, o Yesu Keriso, o loo iai le file mu, o lona manu malo. O Yesu Keriso lava ia, e le i whaafiti puapua ngā o le sātau. Na ia ngalue puno wa, ai mafua i lona whaatuatua. O lona whaatuatua ua mausali i lona tamaa. Le lava na tau nuu i le tau unga le lei. Na tau nuu i le mātango fie. Ua pale ai le ola e whaavau. O le antoanga lea o lo tātou ola. Tātou te sa ili le ola e whaavau. Ai lei lava se isi awala. Ua na o Yesu Keriso. Tātou te surwhai ai. Ona tātou maua lea o le ola e whaavau. Whaavau lava. Amen.
tātou tarasanga. Tālo le whaafetai, whaatoi senga. Matui nā atu nisi o tātou manao I le tua. Se o tātou wifo, matatalo I le tua. Le tua anto tasi pa iae lo mātou fesoa soan sili. O le tua lava la awafio lo afio lava I lunga. O le tua e sili ese. O le tua e matautia, o le tua e ofofongia. O mātou iai le nei tu la Afiafi na ua mai a mai fe au mga luenga. O lava singa ese sa whenga iai lo ua antunu. Ai ua mātou whaafetai I lau taita inga ma lau le leonga. O lau puipuinga o whenga iai lau whanau fe au mga luenga o le malamalama. Ia vi ia lava la ua fio. Whaafetai lau tau singa I lo mātou wola le ia. Whaafetai le a pele ina o mātou lonto. Ai meise o mātou tangata. Le ngata I leo le a puti ina o lo mātou wola I la ua fio. O mātou whaamanuina lo suafa lo mātou tua. Ala leo lo mātou fia whaitaulanga pēa I la ua fio. Se o mātou whaamanuina lo suafa ma lo mamalu siri ese le alia. A wā ua mātou taritonu ma ioe. E te leo tu la fo ina lava I mātou. O loua lofa e tau muli pēa I a Samoa ma ana fuafuanga. E ui lava foi I mea tutupo le ola nei. Te vātau wa iai o atu nuu. Ma o ai nā whaina ai lo mātou ola. Ai o mātou ioe matali tonu le li ie. E te leo tu la fo ina Samoa ma ona tangata. Whaafetai le malutia pēa o lo mātou wola le li. Whaafetai le ngā luenga whai pēa o lo lava nganga paia. E mafuta matauto o lua ina pēa o mātou tangata. A o mātou iai whi au mga luenga whaatino o le neiola e le tūmau. Whaafetai o lo manuia Samoa mai lava I tumutumu se ia o I nei. Manuia foi le au whainga luenga tutofia le atua e so se whata whaitaulanga. O a lava whainga tā o le ola nei, ai mātou te talitonu lava. E te leo tu la wha I lava I lo mātou wola le li. Mātou whaafetai, o no lau whaamalo longa whai pēa I o mātou tangata. O mātou langona ai le malosi whaafowina. E whaatino ai o mātou whaiva matiute e so se matata le ali. O e walawina ai matatofi ai o mātou tangata. Ma whao ngai na ai lo mātou wola. Whaafetai lau tu spaia. O le sulu I o mātou vae ma le malama I o mātou wala. E whaatonton fo lau la mātou sāwalinga. Ha o anga atu si o mātou wantu nuu I whi au mga luenga. O le nei fo I tau sanga le li. O mātou whaafetai la ua fia. O no le tamau a inga whaasoa mai a la ua fia. O au whaamanu yanga ua whau masoloia I tutono si o mātou nei a tunu. Wa vangali mai o mātou whaiva mantiute. Tau tua ai o mātou a inga manu. O le antunu. Ai a le ngā ruenga pa ia la ua fia o le li. O mātou whaafetai a antoe. O no mea sili wa e whaia I lo mātou wola le li. Wa e whaamati e ai le ola o le tangata. Wa e ui lava I so mātou whaatau waa. Ma so mātou le ato toa. A wa e whaia lava mea sili lo mātou wola le li. Ala leo lo mātou fia whaafetai a pēa o la ua fio e le au no. Sili la mātou whaafetai. O no le taulanga tongi ola na saunia Yesu Keriso. O lona lava soifua na ofoina I le satau. Ina ia tongi ola ai o mātou tangata ngā sala ma le parpala. Ne tua mi o tau nue. A o le I pa uantu se upu I o mātou ngutu. Wa loa na si la fia Samoa maona tangata. A wai le ise me lilo I lau si la fanga.
e te sila fia I mātou tai tōtas. Mai lava I le tumu se ia o lava I o nei. O I mātou wā ni tangata ngasala. O I mātou wā ni tangata e fōua la ua fio. Ma lau pule siri esi. Ela leo lo mātou tūri vai atu pēa I la ua fio. O mātou langona lo mātou whaale tonu. O mātou langona o mātou se leri. Se ia lofa mai. Whaapare mai la ua fio I sio mātou nei a tunu. O ani vai vainga. O afo I ni whaale tonu. O whai unga whai mātou te whaia ua le tusa malo lava finangalo. Leli ie whamangalo lau whanau. Whamangalo foi se au unanga a Samoa I lau whiau mana ngā ruenga. Ua le whamaoni ma le tau I le mea te finangalo ai. Leli ie o mātou o antu lava ma le loto whamaua lalo I lau fio. Se ie si sila maia. Si sila maia o whafonga alofa ma e whaapale mai lo wantunu. Ina ia mā ngalo I mātou. Ave ia le maliwa Yesu Keriso I lungo le sātauru. Sina mataua o lona toto pa ia na whaamalingina. Ina ia sausau ina ai o mātou tanganta e le lea I le angasala. Lea li ie lo mātou atua. O le antua e ou le manuia. O le antua e ou le pule. Ua mātou o antu I la ua fio I le nei Afiafi. Se o mātou whaatangisia la ua fio. Na ie whamanuia e se o mātou nei a tunu. I lātou o whai mataitai o e kalesia. I lātou o whai mataitai o le nei a tunu. I lātou o whai mataitai o a inga ma so se whaala putonga. Se ie whamanuia. Ie fua ia I lātou le to mai. O le malosi ma le ola e whaatontonu whala wai. Fuafuanga ma wha moe ngā uma. A wā lava se manuia o tangata lau tele le ri. Wha manuia I le lava loa o Samoa. Mai lava I le tumutumu se I o I o nai. O lava singa ma wha moe fuafuanga mo se manuia o si o mātou watunu. Se ia anga le lei ma fesoa soa ni mai. Ma futaina pe I mātou e lo lava nganga pa ia. Ia au ina I mātou ia ua fionga pa ia. Ia whaamatala loto I o mātou tangata. Ina I o mātou I loa le tāua o lo lava fina ngalo whai loa ia I mātou. Wā fuafuanga, wā whaamoemoenga. E lei lava se mea mātou te mawhaia. Ua nao la ua fio mātou te la whaai antu iai. Whaamamalu maia ua awa ngale lei Samoa. I fuafuanga ia e maiseo savalinga o le nei tausanga. Ia lango maluina pea la mātou fo launga. Ia tautai la ua fio I so se mea mātou tianga iai. Mātou talo I la ua fio. Le lalo langi vevesi ma ona whainga tāle li. Ia lanta mai se taimi e whaatoa file muina ai e la ua fio. Ia whaapenao na whaamalamala maina na lātou wa ai I ala o la ua fio le ri. Mātou tatalo, ia I o tamau ainga, whaasoa I lo mātou ola, e maisi o sio mātou watu nupe. Ia I pēlo wanga le le ia I mātou. O amala whane nātura, o whaafati ata mai e fau mai e a whaaina ai le soifua ma le ola, sio mātou watu nupe. Ta maa whaatau mamao e la ua fio. Na mātou tatalo. Ia turi ta ape ina pēa I mātou I whiau mga ruenga o le nei asu. Ia I pēa lo wanga le lei ma lo lofa. Ia I lātou whai pēa ma wha moenga o lau e kālesia. A wā se manuia o whanau wha atua le ali. Nere ie lo mātou ta mā. O la mātou ta talo lea. Whaatase ai ma le tere ma le ano noa I o talo lilo I tutonu o le loto o le tangata la vaia. O mātou uofo ina atu ina ia whaia pe iai lo finangalo. Ai aua ne o mātou whaatau anau. A o le file mu o la ua fio.
le tua le tama. Ma le lofa si le eso Yesu Keriso le li ma le faolo. Ma le maftanga le motusia ma lo lava ngang paia. Tumo mai e yo mātou lunga malunga o lau whanau whatua tua le lalangi ato. Nei maso umai o lava i le whaavavau lava. Amen.